Nzorng. Daaih bieqc bieqc ninh yie. Hnoi, mbuo muoz-doic oc, ih hnoi yie mbuo daaih taux norm dorngx mangc dangh nzorng dongh taux Việt Nam yiem ndiev Hà Nội naaiv. Zinh ndaangc yie mbuo zungv daaih yietc nzunc mi'aqv. Daaih ih hnoi yie mbuo aengx cingx yie mbuo daaih ziex, aengx ziux ziex daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc, mbuo hiuv duqv oc. Nzunc baav horc yie gorngv daaih hnoi deix mbuo muoz-doic mbuo muangx maiv haiz bei. Buonv mbuo liemh nzoih hnangv mangc oc, mangc haaix ninh zuqc norm weic oc. Việt Nam. Tiếng Giao. Tiếng Giao. Tiếng Giao. Vâng, đúng rồi. I forgot to tell you, usually the house also look like the guest house. They welcome the guests. When they come here, they can do Dongh norm dorngx naaiv se bun hnoi yie mbuo daaih wuov yie zungv live bun mbuo muoz-doic mangc mi'aqv. Mv baac ih hnoi yie ceix lengc yie live qiex ndau se ninh mbuo zuangx ndie nyei dorngx. A'hneiv yie dorh zengv mbuo mingh bieqc ndau nyuoz mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc. Hả? Đây, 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 bên này mà. Ô, yuqv haic mienh muoz aac. Ov, naaiv mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo nyei dorngx yaac haaix lauh bieqc oc. Yaac nau fai. Mv zuqc nor, zinh mborqv zuqc fai. Ov, zuqc nyei. Chiếc vé là bao nhiêu? 90.000 một người ạ. 90.000 một người ạ. Hả? 11 giờ hơn rồi. 11 giờ hơn rồi. Mbuo funx za'gengh bieqc dangh nor, guanh loanc aqv. Ninh se 11 norm ziangh hoc qiex, mv bieqc. Ndau se wuov 54 nyungc mienh zuqc nyei Iu-Mienh, ndau wuov nyei yiem Iu-Naanh naaiv, Iu-Naanh guoqv naaiv ninh mbuo zoux daaih norm dorngx. Oc mbuo qiex daaih huaav wuov deix ganh nie nyei biauv oc, mangc gaax oc. Ziux deix dien daaih bun mienh muoz mangc gaax. Norm dorngx se ninh se la'sic jangv gorngv taux mbuo muoz-doic, meih mbuo yiem baeqc norm dorngx daaih nor meih mbuo zuqc nziec ndiev Hà Nội daaih hitv yietc hnoi daaih mangc sau dangh norm dorngx naaiv. Meih mbuo sau meih mbuo hiuv duqv se naaiv 54 nyungc mienh zuqc yiem Việt Nam se ninh mbuo nyei biauv se fu nor caux zengv ninh mbuo maaih haaix nyungc zoux haaix nyungc, yietc zungv yiem naaiv nzengc. Hnangv yie zinh dorng mingh se ndau wuov Janx-Nie nyei biauv. Bun hnoi nzunc baav yie live stream yie ziux wuov nor mbuo muoz-doic zungv buatc nyei, mv baac ih hnoi yie ca'lengc yie live stream. Norm dorngx se maaih wuov yaac maaih Janx-Faalaang, maaih Janx-Meiv-Guoqv, Zong-Guoqv yaac maaih. Huaav ndau wuov Gau^li lorh haic, maaih mienh camv, maaih janx camv daaih. Maaih Ing-Guoqv mienh lorh haic camv, naaiv sic camv. Hitv mbuo zingh dorng buatc naaiv se ndau wuov Janx-Nie nyei biauv lorqc. Aengx ndorm wuov norm mbuo buatc ndau maaih diuh ndiangx naaic se Janx-Nie ninh mbuo zoux nauc nyutc nyei ga'naaiv. Yietc bang maaih bang gih nor bung, maaih yietc bang gih ndau bung ninh mbuo guinh. Yietc binc daaih yietc binc guinh maah. Naaiv maaih la'sic camv. Mor Cong, Mor Cong. Naaiv oc mienh muoz-doic, hitv meih mbuo zingh dorng mangc zengv deix se, wuov deix se Janx-Nie nyei lorqc. Janx-Nie ninh mbuo hnoi deix zoux daaih bun mbuo mangc hiuv duqv se naaiv se Janx-Nie nyei biauv. Deix se yiem wuov jiex Lào Cai, wuov jiex i dix Bát Sát wuov. Yietc zungv nongc ninh mbuo nongc wuov nie, nongc nie zong zingh daaih. Yie dorh meih mbuo bieqc mingh mangc gaax. Naaiv ninh mbuo gaengh hnangv deix oc. Yiem naaiv gu'nyuoz se laangh haic oc. Naaiv norm dorngx se coux. Yaauc nyei. Bieqc naaiv gu'nyuoz daaih nor mangc maiv nangc zien. Nor dorngx se wuov ga'ndiev ninh mbuo daaih zoux ndatv ndie orqc. Mangc daaih. Ndau maaih kongx biauv naaiv. Naaiv maaih kongx. Naaiv ninh mbuo zingh se hoz haic mienh muoz. Zingh maaih taux 50 buon. Maaih taux 50 buon nyungc. Ih hnoi meih daaih haiz yaauc nyei? Buatc ninh fu norv yiem naaiv. Naaiv se maaih camv mienh nyei biauv, ninh mbuo nyei 文化. Văn hóa. Mienh nor yiem, mbuo zungv hiuv. Laengz zingh oc. Naaiv yie bieqc ndau bun meih mbuo mangc daaih. Norm dorngx naaiv ninh mbuo nyei, norm dorngx se ninh mbuo zueiz nyanc hnaangx nyei dorngx. Ndau jiex maengx se wuov mbuo gorngv coux oc. Naaiv yie bieqc ndau gu'nyuoz daaih ninh maiv zien, mangc maiv zien. Bieqc naaiv mbiaauc. Yie naaiv live stream. Ih hnoi yie zungv daaih naaiv ziux duqv camv nyungc nyei. Deix hitv ndie nzuonx mingh yie daaih yie nqaapv wuov bieqc naaic YouTube bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc oc. Ih hnoi naaiv yie live stream diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv se yie mingh norm dorngx oc. Zungv duqv lauh deix aqv. Camv hnoi yie mv ziux naaiv video bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Maaih deix mienh muoz ninh mbuo zungv zuov lauh zungv maiv buatc oc. Zungv aengx naaic yie mv dangh zoi nyungc mingh hnoi dorngx haaix, yie zungv la'sic laengz zingh. Mv baac ih hnoi yie live stream dien daaih bun meih mbuo hiuv duqv deix. Jiex liuz ziangh hnoi-hnoi yie daaih aengx ziux camv norm video camv deix bun mbuo muoz-doic mbuo mangc oc. Mv douc nor maaih gong camv daaih, Yaac ziangh hoc ninh yaac aengx zoqc deix daaih mbuo zorqv maiv duqv zorqv ziangh hoc daaih ziux video faaux naaiv YouTube nor aqv. Mbuo liemh zanc mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndau deix. Buangh mbuo mienh muoz-doic yiem wuov da'nyeic norm video oc. Hitv nor yie mbuo zungv cuotv aqv, yie mbuo nzuonx mingh hitv kuonx nyanc hnaangx loh, loh. Laengz zingh oc mienh muoz aac. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv zaqv nor buoz-ndoqv nyei biei caux zengv share norm video bun mienh muoz-doic camv deix duqv mangc. Laengz zingh camv. Bye.